Okay. Ini lempung tanah merah nggih. Sing teng pundi, Mas? Karanggayam pundi? Kelly niku kan? Nih kan gih wonten Kelly nih niki Kelly. Pinten meteran niku Kelly nih? Niki. 谢谢你给我们的现在在这里有没有的这个是大量的这个是大量的这个是大量的这个是大量的这个是大量的这个是大量的这个是大量的Oh, ada relnya itu ya. Itu leadernya ada relnya tuh. Iya tuh. Iya tuh, jam belum masuk ya. Ah, itu masuk. Give me.